Okay, welcome back to another day with the Kansas people. This is second day of going out to check out some sightseeing. Repwe no churi Mr. Bruce Lee. Yeah. Where are you going? Huh? To the airport. To where? Already? To the airport? Yeah, I put it, chef. All right, well, we'll see you guys in a few. Iwe, epwene pwan sa ngeni aua, epwene teta won ifa ita Shinjuku. Huh? North Star. Ifa? North Star. North Star. Epwene teta won North Star pwe epwene sia mochunok. Oh. Iwe, iwe. Rian Paki. Rian Paki. Yeah, Rian Paki. Rian Paki. Ai, Rian Paki o. Iei, iei. Fiti ngeni me pwan chon fiti Rian Paki. Iei porausen ai pwe fiti Rian Paki. Ai pwan ngeni posulok. A me pwan me Rian Paki. Ena driver. Iei, driver pwan pasin. Inai. Ina me ena pekin camera. Cameraman. Tin, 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 tin. Yo, yo. Rian Paki. Ota. So mosi. Watte iwe mettoch mi pwan kuch fite foch taropwe. Fa chok me oro chon Ponape. Ina me kewe, aua wari. Aua wari. Ina me kewe aua wari. Yeah. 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 Beep. Iwe. Iwe, iwe. Pwan kinisou ren ami pwan fitikich. Ekisino, sipwe pwan nunitikemi. Kekeng driver, cameraman, passenger. Ena passenger, ina passenger. Yamul, iei. Ertati tuakas. sarapafan. Ina pwan chok soposopono ewe sai ngeni Mochunok. Iei, aua akkom sai ngeni Satawan. Iwe, mwirin aua sai ngeni Teo. Iwe, aua no foch ngeni Mosop. Satawan, Teo, Mosop. Iei. Sa pwan chu. Kuratawe. Miti. Unlock-ini ai menu pwe kutta Bruce Lee. Pwe sa lo sia toan sise kile ia fingersin Bruce Lee. Ia pwe pwan ai och person. Ekis tera 450. Mena tiai kilas. Na tupwalom na. Lor. Pisite purei. Kinte, kinte. Turn left, then turn right. Sete i mission pwer ngeni kasinas. Rambo. Iai chok Rambo. Iai chok Rambo. An chok ewe Rambo. Sete ka. O, pwe me ina sem sikin nena man mi mulo. Turn right, then take a slight left turn. Kine chok fini akkom peias ia mi. Iwe chechemeni. Turn right, then turn right. Slight left. O, ina. Ina mi. Take a slight left turn. Ie, renetit. Menitit. Inan. Mai nuku ina ewe fakan nonnom. Ota ka pwal ion tete. Ai nuku refer. Iai. Iei. Ia mi tit. Iei. Sia toren. Ei mwan ai puka pwan me. The destination is on your left. Bruce Lee and Brandon Lee gravesite. Oh, yeah. Ina mi. Arrived. Miti, miti, ia. Miti. Mukuli malor, man ngeni tiari pungun ren Mars, iwe mi pung ren Marlson. Pwe era pwe, oh, apwala visit atewe same birthday as me. 11/27. Miti, pakku. Miti, pakku. And then we Ei, sipwe ne angei ach interview ngeni ekkei chon. Met ka mefi, ka fokkun mefi sengiseng. Fokkun, fokkun, fokkun. Yeah. Osen mei pwan. Oh. Yeah, yeah. Sa kere Bruce Lee. Nge ami ochommong mwirin. Oh, yeah. Ngang ia ese chuen poraus ren ei kinikinin fansoun, ren ei patikich a men fiti pungun ekis chichinen ran. Kinisou pwe iei sa visit ekkewe actor lon TV, ra mi nitefouno ren pekin kung fu. Kung fu master ren Bruce Lee me noun ewe ren Brandon Lee. Iwe pwan ar a pisap kinei. Ekkanan unukkun ar pwan ar kewe parents. Nge met chok sa faton pwe Bruce Lee me Brandon Lee, iei ra peias lon ach ei kinikin lon Seattle. Okay. Kinisou chapur ngeni ami pwan fitikich. Kinisou. Kinisou pwe iei ra fori pwan ei kinikin, wewen nge en neni kan ie ra forano nge iei pwan epwe eto peias kan. Ika pwan a sopono iwe ien neni anen. Oh, ei, kinisou. sipwe chok kuna no kachito. Eken so advertise on, no kachito, tori an Seahawks play, ura pwan fishing ngeni. Space Needle. Space Needle, ina, ina. Iwe. Chiefs fan, iei to visit. Chiefs, seni Kansas City, Missouri, iei to visit Seahawks, Space Needle. Hey, hey, hey. Hurry up, hurry up. Look at that. This is Space Needle. You guys can just take picture. I'm actually behind the scenes just taking the video. Did you look at us? Woo! I've got to video. Hurry up, 'cause I'm cold. Sorry about the shakiness, guys. I'm a little shivering real bad. It's pretty, pretty cold. All right, so this is the Kansas family. We're so excited to be a part of this journey, going up to the Space Needle. Excited for the first time. Entrance to the gateway. Come on in. Welcome. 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 All right. She's excited. She's excited. Wait, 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 wait. All right. So we are down here. We're gonna try to go up there. Awa mare. Awa waria. Okay, okay, we're gonna go upstairs. So stay tuned. Hang tight. All right. So look out the window. We're going upstairs. Yeah. Be careful now, you're gonna fall. Welcome aboard the elevator. You are currently Oh, look at, look, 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 look. Rhea, go look. 1 second up to the observation deck, which sits up at 520 feet, of 605 feet. Now, the Space Needle was built back in 1962 to be the centerpiece for the 2021 Age of Space World's Fair. Now, all below and around is now the Seattle Center campus. Most of the buildings you see down below are from the World's Fair. Beautiful view. Up top, there are two levels, indoor and outdoor observation deck. Head down our curved glass staircase and you'll find yourself at the loop with the glass floor, and that's where you exit from. Have a great time up top today. Ah, here we go, here we go. Oh, ra fakkun pwapwa. Thank you. Enjoy your day. Thanks. How you doing? All right, we're on top of the world. Afichi, afichi, ne kana sasing. Ii, ka chon Kansas ra tori Space Needle. Sani. That's the city. Down, down, down. Down, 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 down. No, boy, it's gonna fall. Look at that. That's my shoes right there. Oh, iei ua mi kun. Oh. Just don't look down, just walk up there. Okay, Daddy? That's why they call it the revolving floor, 'cause it is spinning. Ooh, go wow. Look, look, oh my. Oh. Are kapong ngeni Legend video pwe a fokkun tori Space Needle. Iso. Bye bye. Iei, aua wes seni Space Needle. Ka rekko crew ra fokkun pwapwa. Okay. Great work over there. Yeah.